Manka naszego Pana Jezusa Chrystusa wedle świętego Jana. Ci Jezus to rzekł, weszedł ze swoimi uczniami za zemłewi stremień Cedron, gdzie był łegród, do jakiego weszedł łen i jego uczniowie. Nen myl znał tyś Judoś, co go wadł, bo wiele razy Jezus tam sogromadził ze swoimi uczniami. Ty Judoś, ciej wzuł kohorta i wachtorzów łed arcykapłanów i łed faryzeuszów, idze tam ze smolnicama, latarniama i bronią. A Jezus, któren wiedział, co miało na niego przyjść, waszedł i rzecie ima. Kłegłe waszukryta. Odpowiedzieli mu. Jezusa Nazarejcika. Rzecie ima. Jejem. A był tam z nima Judoś, co go wadł. Cie ima rzekł. Jejem. Copnę leso i pedle na ziemia. Zys ich spitu. Kłegłe waszukryta. Łeni rzekle. Jezusa Nazarejcika. Odpowiedział Jezus. Jowa ma rzekł, że jejem. To jeźdź mnie szukryta, pozwoleta klimatu łedync. Żeby so zjiscało słowo, ja ci rzekł. Jo nie utracił żadnego znach, tarnych tam jedył. A Szymon Piotr, co miał mieć, wacygnął go i cidnął swego arcykapłana i łedcą mu prawie uchłe. A miononego słedzi było Malchus. Ty, Jezus, rzekł Piotrowi. Schłewi miecz w miecznica. Nebłe, czy ja nie mam pić cielecha, ja ci mnie łejc płedu. Ty kohorta i trybun, raza z wachtorza małe dziadów schwocele Jezusa, zrzesie ległe i noprzód g zaprowadzele do Annosia. Łen był starka Kajfosia, co był w nym roku arcykapłana. Kajfoś był tym, co radził dziadom, że je lepiej cie jeden człowiek umrze za lud. A za Jezusa szedł Szymon Piotr i insi uczeń. Nen uczeń był znany arcykapłanowi i raza z Jezusa weszedł na arcykapłanowi ladzyńc. A Piotr stoił buten przed drzwiami. Weszedł ten dredzi uczeń znany arcykapłanowi i pogodził z dwieżniczką i wprowadził Piotra. A służebno dwieżniczka rzecie do Piotra. Czy i ten nie jest jednym z uczniów tego człowieka? Rzecie i. Nie jem. A stojele niewolnice i wachtorze, co rozniecele łegniście, błabało ze mną i sołek żywele. Wśród nich stoją tyś Piotr i sołek żywu. Te arcykapłan spitu Jezusa o jego uczniów i o jego nauka. Odpowiedział mu Jezus. Je przemówił jawno przed świata. Wiedno je mucił w burznice i świątyni, gdzie se gromadzą wszyscy ziedze, a krejamkłe nic jem nie uczył. Dlocie we mnie zapityce. Spytuj za tech, którym czele, co jo ima prawił. Łeni ełe wiedzą, co je mówił. A jak to rzekł, jeden z wachtorzów, co stoją koło niego, uderzył Jezusa w skarń i rzekł. Tak ty odpowiedziałeś arcykapłanowi? Odpowiedział mu Jezus. Ziele jem lechłe odpowiedzą. Dokaże, co było lechigłe. A jeźle dobrze, to i dlycie mnie bijesz. A Szymon Piotr stoją i sołek żywą. Ty rzekle mu. Czy i ten nie jest z jego uczniów? Łęso zapiar i rzekł. Nie jen. Rzecie mu jeden ze słegów arcykapłana, krywny tego, co mu Piotr łedcu uchłe. Czy nie ciebie owidził z nim w łegrodze? A Piotr zysso zapiar i zare zapił kur. A prowadzą Jezusa łed Kajfosia do pretorium, był wczas płyrynk. A oni nie weszle do pretorium, żeby so nie stele nieczesty ma, ale żeby mogle zjeść pascha. Ty Piłot weszedł do nich buten i rzecie. Co za łeb skarżeni wam ota procentem łe człowiek łewi? Odpowiedziele mu i rzekle. Czej byłem nie czynił źle, my begece nie wydele. Ty rzeki ma Piłot. Westagłe i sądzę tagłe płedle wajgłe prawa. Rzekle mu ziadza. Nama nie je welno ni kłegłe zabic. A to so stało, żeby so zjiscało słowo Jezusa, którym dył wiedzą, jaką śmiercą miał umrzec. A Piłot weszedł zys do pretorium i rzekł mu. Jeste królą dziadów. Odpowiedział Jezus. Gydyce łece, czech to insi umrzekłe mnie. Odpowiedział Piłot. Cie je jem dziada? Twój nyryd i arcykapłanowie wedele miece. Co te uczynił? Odpowiedział Jezus. Moje królestwo nie jest z tego świata. Ciebie moje królestwo było z tego świata,
moi słedze besabile, żebym nie był weduny Żydom. Ale tery, moje królestwo nie jest tu stąd. Rzekł jemu Piłot. Ty jest królą. Łed rzekł Jezes. Ja, jem króla. Jem sa na to narodził i na to przeszedł na świat, żeby zaświadczyć złe prawdę. Każdy, kto jest prawdę, słychał mojego głosu. Rzecie mu Piłot. Co to je prawda? A ci to rzekł, Zys weszedł do Żydów i rzecie. Ja nie należaja w nim żadnej przycziny. A je u was taci zwek, że na Paschę uwolniwą wam a jednego sądzewigłe. Ziele chce ta, uwolnia wam a żydowścigłe króla. Ty jeś rozzałełele, Ni tegłe, le Barabysia. Barabosia! a Baraboś był młerdarza. Ty Piłot wziął Jezesa i go ubiciował, a żołnierze wypletle kłeruna z drżunu, nałożyli na jego głowę i łeblekle go w purpurowy płoszcz. I przechodele do niego i godele, Wityjże, żedości królu. i go uderzywele w skarń. A Piłot wasiadł z błyten i rzecie ima. Ewe, weprowadzę go wam a buten, żeby wa poznała, że je w nim nie należaja ani żadnej przyczyny do kyrani. Ty Jezes wasiadł błyten w kłerunie z drżunu i w purpurowym płoszczu. I rzecie ima Piłot. Ewe, człowiek. A ci igłe uzdrzele arcykapłanowie i wachtorze załełele słowa ma. Precz, Ukrzyżuj go! Rzecie ima Piłot. Wa głewesta i ukrzyżyta, błe je. Nie należaja w nim ni żadnej przyczyny do kyrani. Odpowiedziele mu Żydza. Memu mue prawłe, a wedle prawa winien łymrzec, bo sacienił se na błega. A ci Piłot łucił no słowo, waża sojeść barsi. I weszedł do pretorium i zys rzecie do Jezesa. Skądka to jest? Ale Jezes nie dał mu odpowiedzieć. Rzecie mu Piłot. Nic kwie nie kiedyś. Nie wiesz te, że jemu młec, chce wypuścić i chce ukrzyżować. Łed rzekł mu Jezes. Webe ni miele, ni żudni młece nade mną. Ciejbe łena wum nie była duną z górę. Dlyte, większy grzych mu ten, co mnie wum wedu. Łednąd Piłot szukał, jak go wypuścić. Ale Żydze łełele słowa ma. Żeległe wypustcyś, to nie jest drecha cesarza. Kłeźdich to sacieni króla je na przyk cesarzowi. A ciej Piłot łucił ne słowa, wyprowadził Jezusa błyten i syt na mylu, co so zwie Litostrotos, a po hebrajsku Gabata. Było to w przesiekłewani paschę kwel siósty głedzene. I rzecie do Żydów. Ewe, waj król. A łeni załełele. Precz. Ukrzyżuj go! Na krzyż. Rzecie ima Piłot. Waj głe króla mu ukrzyżować. Odpowiedziela arcykapłanowie. My nie mamy króla, łekrum cesarza. Ty wadługłe ima na ukrzyżowani. Ty zabrele Jezusa. A ci niósł dla se krzyż, wasiadł na myl zwuny myla ciaści, po hebrajsku Golgota, dzegłe ukrzyżowele, a z nim dwóch insich z jednej i dradzi strony, a Jezusa na wystrzutkły. A Piłot wapisał doko zwinę i położył na krzyżu. A było napisany Jezus Nazarejczyk, żydowski król. A nen dokos czytał wiele Żydów, bo nen myldze ukrzyżowele Jezusa był niedalek miasta, a było napisany po hebrajsku, łace z niej grecku. Ty godele do Piłota żydowści arcykapłanowie. Nie pisze żydowski król. Leno, że łen rzekł. Jojem żydowski król. Łed rzekł ima Piłot. Co je napisał. Ty żołnierze ukrzyżowele Jezusa, wzale jego ruchna i płedzelele na stare dzyle, kłeźdy mu żołnierzowi dzyl. Wzale tyś saknia, a saknia nimia ze siwkły, lebeła łed górę całotkuno. Rzekle tej jeden do dredzigłe. Nie rozzerujmy jej, le ces nie miały nią kawel, do kłegłe mu noleżec. Żeby so zjist całe słowa pismiona, płedzelele midze se moje ruchna i łe moja seknia cesna lekawel, a to żołnierze ucienile.
A przy krzyżu stojały jego matka i siostra jego matci Maria, Kleofasowa białka i Maria Magdalena. Cie Jezus wyzdrzył matka i ucznia, jaciego miłował, co stoją kuelni, rzecie do matci. Miasto, ełe twój syn, Płetemu rzecie uczniowi. ełe twoja matka. I łedny głedzene ucień wzruja dose. Płetemu cie Jezus widział, że wszystko so wypełniło, żeby so zjisce opismiono rzecie. Chce mnie sapic. A leżała tam skwerepa pełno łectu. Na młeciele młeczka łecta, włożele na ci i płedele mu. A ci Jezus wzuł łect, rzekł Wekłe nało są. i skłonił głowa i łeddł decha. Ty ziedze prose lepiło ta, żeby ima płełumele głelenie i wzale preć ich cała, bo był dzień przesiekłewani i nie chcele, żeby ich cała łesta łeb szabat na krzyżu, bo to było wielgi święto w nen szabat. Ty prześle żołnierze do piersigłe i dredzigłe, co z nim bele ukrzyżowuny i płełumele głelenie. A ci prześle do Jezusa i uzdrzele, że jeju umarły, nie umele jego głeleniów, le jeden z żołnierzów pykum przebił jego błek, a zara wypłena krew i łeda. A nen, któren widział, był dokaz i jego dokaz je prawdzewy. Łen wiezie go do prawda, żeby i wa uwierzyła. A stało so to, żeby so zjisce opismiono. Jego gnote nie będą złomony. Jeś go dopismiono, będą zdrzec na tegłe, co go przebile. Płetemu Józef z Arimatei, co był ucznia Jezusa, ale niejawnym, z lanku przed Żydama, prosił Piłota, żeby mógł wziąć cało Jezusa. A Piłot pozwolił. Ty przeszedł i wziął jego cało. Przeszedł tyś Nikodem, nen, co przódę był przeszły do niego łebnoc i przeniósł kwel 100 funtów mirre zmieszony z aloesa. Ty wzale cało Jezusa i łebwinele je wpłutna z tyma puchniączkama wedle żydowści go zwakło chłewani. A w nim ludze był ukrzyżowany, był łegród, a w łegrodze nowy grób, w jacim nikt jeś nie był złożony. Ty, że był żydowści dzień przesiekłewani, tam złożyli Jezusa, bo grób był niedalek.